ngasi ayu angambada fongba pauchidi yumpham oiba maru oiba pau khara update tokjari kuki singna kapsilakpada commando gi personal manga BSF ama sokle state forces athaba attack da Myanmar lan hoba sing yawbagi chingnaba lay CM Haukiba December 13 da commando gi personnel singna tumduna layriba kada kuki militant singna RPG kapsinduna attack tawrakraba matungda More police station na konba as Kanan Beng Amadi Sawang 5 village da patrolling chatluraga halakpa team da kuki militant singna ambush toksilakpagi police commando gi personnel manga amasung BSF personnel ama sokle Technopol district ki More town da ngai hak leichene state force da nomai kapsinuna attack chathabada Myanmar da best over KNA ge kangbu chenabra haibagi chingnava lay haina chief minister nongthongma birena ngasi pawmisingda phongdokre More da ngasi ayuk thokiba thodo adugi matangda phangba pawna hai BSF amasung Manipur police commando gi personnel singna foot patrolling chaluraga halakpagi lambida kuki militant singna khanghodena ambush toksilaki RPG yauna afaba makalgi khuchukulai sing season aduna chatharaki attack adu state force amasung central force ki team na punga yamrum chupna thengnaduna nomai kapna bagi thodokta kuki militant singi marakta mesi mina yamna yarumgani haina thajanari pawasina makata na hai nomai kapna bagi thodo aduda thokhraba matungda state force ki kangbuna khut halaga kapada yamdrabada kuki militant mapan lom asok apan nangki makoi gi manungda ani di siramba yai haina panari asok pasing adugi manungda Mari Amadi Saktimana Myanmar Faraga Mizoram da layingnaba pukre aduga atopa ahum amana fibam luna sokpadagi Moreda leba Assam Rifles ki camp da layingnaba posilakre adumapu police na di asokpasing adugi matangda karimata khangbalekti haidi Kuki gi social media da thadorakhiba warwal amada akanba maongda nomai kapna khraba tungda kuki ani khak police ki kangbuna faraga puki makhoigi punsi khudong thiningai oi adumakpu police na di thodok thokpham dagi kuki macha amata fabagi paulete hairi khulngakpa leikhitre Imphal East District ki Moirangpurel Police Station a konba tumukhongda mamang December 13 gi ayuk ta kuki militant singna nomai amadi bomb kapsilaktuna landarakpada sokpadagi Ras Medicity laika nakhiba tumukhong mamang lekai dagi chinga kham lamyanba apokpa chinga kham ivotombi laika nabangamdana ngarang numidang pung 10:95 tabada leikhidroi asibaksang lokhiroi hairi 18 warakani haina kaukiba miyoi ama fubada sire Nupi macha ama bonam thak tawduna ikai khumnaba manghanaba honarami haibagi maralda arambai tengol kaksing unit ki thomi singna haijaba miyoi sina miyoi mapan fubada miyoi ama laikidrei ngarang thokiba thodo aduda laikhidraba miyoi adugi maming hawbam naucha 35 apopa laikhidraba hawung manimukta kawi kaksing district ki Waikhong police station gi manung chana laiba Tezpur mayai lekai dagini thodo adubu yaningdaba phongdoktuna ngasi Tezpur mayai lekai primary school lampakta miyangi mifam ama pangthoktuna Joint Action Committee Against the Brutal Mothers of Hawam Nakcha and Other Fatal Tortures of 8 Innocent Persons Koba ama semkre Naksa misiga mari lainana JC Amadi Khul Lekai gi miyam mara leibasing phabiduna hakpa serak piu haina ngasi kaksing police station da thomjilakre tungda JC Amadi imung manungi miyoising yauna PS SP kaksing Amadi ate officer singa phamina duna wari sanaki wari sanaba aduda police ki maikai degi mara leibasing fare haiba wafam phodorokpadagi miyam gi khushaunaba adu nemthan nakhi misi asigi matangda chief minister na wari sanaduna laikhidraba hawbam nauchagi mihat asida senabasing logi oiba chapchaba chairak phanghalu laikhidrabagi loinabi chahi taram marigi machanupi amasung sahi taru khaktangai bi machanupa asigi tung koina hinjaba yanaba laingana sinbiba yauna tongan ba bafam sing taksingani hari JSC gi wangang loi Ratan Kumana phongdorakpada hawkiba chahi 2023 gi adoiba numit December 13 gi numidang kakching Mark Lekai da laiba 80 unit ki miyoi singna hawam nakchagi mayumda laktuna mahak puthi ki matam aduda mahak mayumda lairamdabadagi unit na pukhalaknaba yumgi miyoi singda khanghalamki Linthoingambi Amadi Hemjit Misigi sarse thagatkhre hawkiba sehi 2023 gi September kumanga da social media da kuki militant singnaba singna hatpagi viral oikiba mahiro Linthoingambi amasung Hemjit Misiga mari lainana CBI na accusing phagakraba tungda charge ani ngasi Assam gi Kamrup ta leiba special court amana file tawkhre hairi agency ki pauna hai state asida thokleba kangluf ki irang gi nungchana
Mahiro anigi misi asiga mari lenana CBI na accused mga fagatuna thijin humjinbagi thabak chatharakhibani. Phagatlaba accused sing adu Paulun Mang, Pauminlu half give, Samalax ban half give amasung lingnei chong baiti kukini adubu thaudo aduda asida chene hairiba accused Nogin Vaiti Kukidi Haujuk Faba Ngamdana Lady. CBI gi statement matungina mahiro ani asi accused sing asiga na namdana faraga gari amada tonghanki loyana makoibu mafam khangdana amada puduna thamduna hatkibani haina chingnari. State Lengana narco terrorist sing mutanaba warib lagwadabani haina kokomina fongdokre state force na nongmai kapsin duna misimina asok apan kaya yaurabani na state lengang asna kuki narco terrorist sing asi mutanaba amadi takthoknaba athuba warib lagwadabani haina coordinating committee on Manipur integrity kokomina thorakpa cherol amana fongdorakli committee asigi media coordinating somerendo thoksomna khudek piduna thadorakpa cherol aduna hai Manipur gi micha miyamgi mathakta chin kuki terrorist sing na satharakba lan achi thama ban mapung pharakle Indian security force ka hobadagi hauna nomimaru ama fawba kamna khidaba mapalamda west oba chin kuki narco terrorist singa Indian lenga ka karamba aronba agenda amada makhad amagi makhada su tongna lamdam asigi micham mayam gi punsi Amadi territory da chingnaduna mioi kaya gi punsi loikhre adubu haujuk fawba government of India na chin kuki narco terrorist sing asi kangkhatuna thamli